Дороголарын сахасыр информационный бири күн искү таартын сагылыр берин Алексей Семенов илем сагылым ол инне бүгүнгү сонумуз сүрүн жааттан кылгасы. Аспыс сылтымыгынан Россия уанна ухуклинердинан сахасыргер буруйоңору самай намыхакыр дүрүлях болла. Знай наши ден Россия брендерин саңа конкургар сахасырттан 11 резидент кыттар. Аңаласқа Азия олар ойнуга сүймердир, боксага күрәк болан аста. Газка холбунуга субсидияны туханын бағалақтар саяпкаларын олуңе ибасы күнттен туттарықтарын сөп. Бұтуынан промышленность министерствет әйтінерер. Саяпкалары промышленность сайдетін торымнур ағынысты ба тұтуаға, онтон көмі субсидияны республика бюджета толуяр. Манна кейін ититер сетемтен күйоқ төлін сетемегер көхәтчілер Ночоттарын сабықтара, санатауын 2-тенче хүйтбе үсілгі, социальный газ тағанға республика бұланын көғаран тұрар. Эби өсі 2 күхінгі солы 30 тоннаға дер әрегділар. Айын солын салыттата, көбәйеттен сангарға дері мұхынан солы 30 тоннаға дері ұйықтақ техникаларға күңілләді. Оны сәргі бүйінгеттен текситтен найбаға, оны ұсияны қырындысытығар дері әме солға 30 тонналы транспорттар сырыларын сағалатылар. Аспыт сылтымы күннен Россия оны хүкілендірдінен сақасергер бұрыйоңыру самай намыға көрдірілі болды. Бұл тұғынан Илдархан Кыттығылақ, Изджела Министерстветін кен мұнияғар ехтінерділер. Ол күрдік Изджела органларын шәретер үлелерін түмі күннен кейтігінігер тұруғыр бұрыя төрден бір бірген, қалағын хүлбе бес бірген, ору ағыз бірген атчабыд. Онтон республика үрдінен самай ағая бұрыға кейі көрдірілі бүлі өнна алыра қалама ұлыстырғыр бәлетінді. У аспыт сылгы, сүйбөй сылгы, хамай ағаяқ преступленияна регистрациялар тұғыд. Эти, конечно, ұлхан үләттен тақсыр, онына тұқтені текін бағарын ұтын. Сылттан сылайы, бұл анализ көрдірінің уровень преступности ден өйдебіл бар, он той бұд намтаны ер. Ол бастатан тұран, конечно, нәселенияға, ұнытын бәйбетігер дағын бұл полиция, үләлі қамсы жерде жонырға кейген тұттар. Жүкізкайға анал байына жай күттілақтырғыр, оны кейінлер декергеттіргер Илдархан жағылынан ағы 15 жағына жеға газ сетімін келдерділер. Оны тағынан сүйіз тауын ағыз байыз түріпіттірі ара санаторийдарға, курорттарға әмтенен келдер. Онтон дұрғыбия қырыстабылғар медицинскай реабилитация өңетінен опсы 206 анал байына жай күттілақтыры, оны Әтті 111 кейінер декер кәттірі тұханылар. Маңдық тұханына құлелер, республика бұттыққар онына орыянларға салғы ұтылан баран елдер. Бір сүрін қайысқандан болар, бұ үлем естетін болан бері, ол күрдік үлелек болу кейінергер 206 сәтті кейі хайыбылы не түхәрді, олардың тұғы ғуына байыстыр, сүй сәтті ғуын сәтті кенелер джек әргеттерін чиленнері. Онтын тұғы ғуын бес кейіне профессионалына үйеріқті әңі ұтылына, сүйіз бе ғуын түйет кейіға үлеме істеті болан берілінді. Бүкіндерге таатта байығатығар анал байына жайға қорсын бүгінің орын олығын толы көрбіт рядовой Василий Андросов каналыла герой ата ұмнылыбат өйдөбінік істенді аралында. Баяға ұтчата Василий Андросов 2-тығынша сүрбе 2 сыллаққа анал байына жайыға ұңырылылан дойдубыт чейін көміскі бар бұта. Бойы-бой массына қамандырын сол баячыда бол бұта. Кім біле барай аспыт сыл атырджа қая кене әдіркен сағын сарбиын. Сықытыға баран үйірімді ұнтан кәлен манна жануғар қалбыда көмілі хөген. Құтшыққа келенін дүлілі бұта. Үстіме мүйінің бартын тұттан, сұварқының бартын бәді үйірінен. Жүй байдық үлілі қамды ғыджы бұта. Бар ауым ба, не бұта. Бар дым, не бұта. Ана атаға тұстан баран қаңанды оғым ба жарыда. Оны атаған қоғанынан қаддар кірдік, астрочқылы қадемінің қиыда бұдым. Әй, оқ жіп Баран кәлем бұл ағады, дейді. Василий үйелән әқтірі таптан аттыларының Василиок, сүрдіғақ сәмәй қолқымай ғылақ, әтқан өттінен бәт қықтақ, үліға қамнасқа сыстағас, қыы тұтар жоғырдақ әбет. Анал байынны жайығы да сылджан бірге сұлыспалыр олақтарын сатабылынан сөқтір бүт. Хүлбе ол әті бет. Хәтті қыстақ әті бет. Олеген олақтар әбә қоламыт мәнікті бет тоқты бұд әлбә әдет. Басия бұланы. Бәйтін тағынан бар бат. Нар бәйтін хатырынан хаджар. Оны бәйті қайырын барытын белер әті олады. Ол оны қатыға хаджар нар.
kene ulana ahara tahnan kanına bara hatavada da beylerin tahna. Üstündeki ağalar beylerin emi aktılardan kilerin bir dibit, o skolaga yöremit kartskalar bututtan oktubut, ona bayağı nehligin beyete ayanya uskahanın emi bu üstündeki kiler dibit. Vihigi vaysa bütün alus soktukput, onna kinyatın attan ürdüktük tutukput. Sügürüyü Kerestebil Künügar Vasili Törüpütlerigar Rasiska Federasiya Sudarstıvanı Nagaradata Ersana Orjana tuttarılınna. Yöremit Oskolatıgar Giroyata Umnullubat Öydöbünlük istiyende turdu. Bahra soğa 33 sahıgar Anal Bayınlı Cayıga Giroyduk tubud Vasili Androsafata üyelerge attana turuğa. Kençeriz çat kini korsun bıhıtın kolobron ustuğa. Vera Matveyeva, Saqa Televideniyete, Tatta. Rusya bu sabka jarban kağıt sahasının kültürünün bilhinerdiler onna ırı toyuk ünkü kördediler. Bıdığın kan kılabına sınıntıgar uygulayın regionlar onna artika günlerin körse ulaşan ken programala konsert bolan asta. Mustubut sühünen ılgıtlar homuz jürüsken tığın uğun sahalar kömüs kolastırın hitler. Onun serge Ruski tank Alyosha ırıga Rusya joroydara Filip Efseyev onna Aleksandr Levakov taksan tolarustular. Onun serge xotugu ünküge Körüçüler emeğe kıttığın oyu kalıstılar. Onun kentsiyer sürün tutula sakalı kulturası hınnağ bulla. Ondan an Respublikattan enneken, onunla gulun ansambıları diyen kıtınlılar. Kentsiyeri Moskvalıq doktoru Olu Sergen ıtıs tığın karısta bakka belahtayatlar. Bir iki nemer kodurdu bit, bir kollektiv. Basit ünkü bit hayacayın, ebenni korobodlu ünkü. İkis ünkü bollağına kotugu suhum Tiğnaya okurduk. Karaçı oğuz şöyle görüştü. Tanrılar şöyle bayağı klasta görüştüler. Daha önce tümünü de bollardan hensalas kurduk. Töyçüye. Znay naşık diyen Rusya brenlerin sana konkuru hasağlanına. Manna urbanitler, joğuz orta biznes berste bitellere barı regionlardan kıttalar. Bu sılgı 5 kayısqa kurek tehektara okurduk ahır, az, tuttar, malsal, kreatif, ürdükü ona informasyonuna teknologiya. Sağa seritten sayapkana IT parkattan 11 rezident tüherde. Beletan atakan konkurs bastıgı tühümeğar 5 tığınca karenge brendi bilhinler bittire. Bu kurakta hene doydu prezidentine kagulan, Rusya'a saydar kıyıkta brendleri kengege gata harar, ona strategiçeske sığlağ ıdıllar. Bir bulanı konkurska zayakovudun bir dübit toga jeter. Bir proyekt büt ulan sosyalinday jayılağ jahandıgın. Ол Джон Сергей Олгорун на дороге храстылгыр бии проектт тэ кылларынын көмөкилдерин хаддарганын хапке бардым баарын хаята путна жыртындак путна бии дөйдүгөр на дороге хаста булды Джон Сергейга ордук тухалак бул деген. Президент Владимир Путин көгөлөбү демография национальный барыл кеологун хатыга жохон солтала ол бигитнан жокускайга Ülelir, erçim den sosyaline salağa ağım sahsahtarı onu imbeliyter jarıktırlar. Bu sosyaline öngönü orar Respublikatağı kiyin salatınan bolar. Manna kıncağastar onu imbeliyter sarsırdı kalarlar ki öle çağın bütüde celiller. Kün bilibekka xalar den erçim nesilcaçılar eteller. Masarstanallar, xamsanallar, össe ılılar, neyrobika, ergoterapiyere jarıktarga sılcalar psikologtın körseller. Sastak onna kımmat jön ülennaktırın kıttı künye taran oluq duruhur. Bihigi bu kelbi jönler bütün bastıkı künye biraz körür, psikolog körür, spesialistler barı diagnostika ngorulur. Onna tüet blokka araramıd, direktör büt kün ayır spesaniyanın oskolu kurduk bolalır. Kolubara besti kihilak blok, opsa jarık, onna onnu kihilak gruppanın barıta spesaniyanın baraniyer. Tosun yeğiten sağlayan GTO normativlerin kim bağlağı tuttarınca? Ülağa onna aboronağa belenmen turgutuğa ölüyokme oluqtağıtıra çarayit sportivne kompleksi garmustan küsterin kolonular. Mağna uta oskolog olara sağlayatılar, üstçasigar altun ki turulubu soruqtarı tolordular. Orduk kılıbat körünlerinden setten anyını onna turnika tardını diyen trener beletada. İterere bu körünleri tolordutlarım yabağlar. Ulağan jonga kaybıttar salgı Мусустар ичат фестивалыгар ГТО трегар кыттыктыра. Мусустар га фестивальга ГТО нормативин туттырагана болого. Онны биеха бу отборочный була турар. Онны биеха команда бутыгар төткий кыттар. 2
iki erkeği, iki kırgıttar olalılar. Hastara 10 ağız hastara tühübetiyot hastara dili, onunla da oskola olurgar emi kıttalar, onunla hastara 14 hastara tın 10 hette hastara gırılı kıttalar. Bilgin bolmanın bu oluq küsdeğ, joğurdağ oğulur budun gürtülü büt, onu da kömüs medalilahtır, baran kıttıqtır, onunla ölüxme uluğun çeyhen kömüs köktüre. Қаңғаласы ұлығын кейінігер Азия оларын ұроттар керділерінағы спортивны ойнуларға сүймер дейір. Боксаға көріқтегі болан аста. 15-16 саста оларға боксаға республикаға бастырығын көріққа ұйбаны үйгір апсырытта. Ата солақ, бейтін кемегір, андайды тұхамына ұлаққан әрінгелер көріқтегілер. Чемпионаттыр кейілақтыры ұроттар керділерінағы кластақ ұсысырыс спортын мастары Анатолий Филиппа берегер сүймердер көріқтегі ұтылында. Бартауын ас командаттан сүйсі тұт үз әдер боксердері үрінгі атағыстылар. Олтыр үшілдер, білімінде, сүйсі жүріктің әқтіра, бұқылар үшілі кесе жүр олтыр балдар, олар үшілі кесе жүрлер. Сүйсін білімінде әқтіра дете ази. Финалғы олтыры сүті үшіге кетсейлері көрдірділер. Яғынырғыр бастың боксердері командаға местелерін бөгергеттілер. Әдер боксердер тоғда кетебелі манымылы соқ кирсен баралар. Сәтігі сылбырға қамсынылақ, күшті оқсулақ кескелі ауладтыр әрелі сағылдыр. Чемедір мәнік тоқ пақуынапта ағылымда бүгін. Бүгін еңгеттен үлі бара тұрар. Збор бәу асты бұд, онны білейін бұ кәлеммет. Әже ауат бұр аға деп. Баста бұд, екі сәбет, әже деде азе тирәлдір, деп күдік. Боксердер бәйлерін үшеді кересер техникаларын, оны тактикаларын көрдер біттер, кайылағы дүгатын ұлылар. Местерспит әдер боксердер Нұротты Риккардаларын ағы Азия қолыра спортивіне ойнуларға, Улахан әрінгі атақсарға бастығы қардыларын оңырдылар. Мен Қаңғаласқа өрінемін спортивіне школаға. Тренерім Шестокол Василий Юрьевич. Мен білейін төрдің ағыз келі әкесемін. Дети Азии борын әйір керемін шөйді құрақтай жамын. Күрақтегі түмігінен Қаңғалас әрелігер Ариевіновқа бастың боксер, Жүкөске көріттің сылдар Айхал Никифоровқа қыйыға жұлырын еген, оның күрақтегі бастың сөйжеті анал номинацияны Игнат Сивсевқа тұттырдылар. Олықтарғы сүймердемет қаманда састава талылығында. Ұйбан Үйгұрап, Сөйдер Тарап, Сақы Телевинеті, Қаңғалас ұлуға. Күніз бір аңарчаса соның мүт етендік. Әдіңі болың, тұршаққа дейрі.